Ali nuŋ baara baake, forumo moolu bee ka ali kontoŋ. Ali baadimmaa Ibrahima Sane le ka diyaamu ko. Janniŋ ŋa duŋ n na diyaamoo kono, n be meŋ fo la wo le mu ali ka karaa fo Ibrahima Silla ye, Minister Silla. Ali a fo a ye Ibrahima Silla. I maŋ kaɲeesi, hani Barrow, ali a fo a ye Adama Barrow, ali kana a fo a ye President Barrow. Moo meŋ ye moo nakari, i taata sii i ye ɲoo kalindi. Niŋ a diyaata bandi kafoo le faŋ mu niŋ i ye ɲoo kalindi i be siiriŋ semboo to. Ali doolu ka a fo le Minister Silla. Ali i kili i too la. Ali i toolu fo, ali ye kontoŋ laa jee niŋ a diyaata mee. Kaatu i maŋ kaɲee, aduŋ ntelu maŋ soŋ i la kaɲoo. Niŋ wo tambita, doo le ye diyaamu kaŋ bula n ɲe. A be a fo kaŋ n ɲe ko moo doolu bi jee, niŋ i be kumandi la n ka i buuɲaa. Komi n ka a fo minister wante honorable, n ko a ye niŋ i ye a fo n ɲe, nte ka n na kutoo tee le de. N ka moo faŋo na kutoo tee. N ko a ye niŋ ate ye wo fo n ɲe, n be ite kutudaa tee la le. Meŋ ye i kii ŋa wo faŋ kutudaa tee tac. Baawo nte makaamoo je meŋ ti. A maŋ ke ko ka a fo i ye i kili meŋ na. I be makaamoo meŋ to, i be moolu mara kaŋ ɲaadii le. Wo loŋ makaamoo ti. Bari ko i be i kili la too la, fo i lafita silaŋ ŋa muŋ too le fo i ye. Nte maŋ a ke bii, n maŋ a ke siniŋ. Too meŋ diyaata n ɲe, n be i maarii kili la wo la, kaatu n maŋ i neni, n te wo ke la de. Bari too meŋ diyaata i ye, surtout meŋ mu i too ti, n be i kili la wo la. Muŋ minister, wante muŋ moo kaari. N ko a ye niŋ i ye a fo n ɲe silaŋ, n be i kutudaa tee la, i ko ŋa meŋ kili, n be meŋ faŋ kaŋ, n be wo faŋ kutudaa tee la. Because nte ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i be bankoo la palaasoo to, niŋ i be bankoo la palaasoo to, i hakkiloo tu, i ye i hakkiloo tu moolu to, mennu ye i sindi. Nte, kuu kiliŋ ne be n bulu bankoo kaŋ. N na right, niŋ meŋ ko i be duŋ na n niŋ wo teema, n na constitutional and democratic right, niŋ meŋ ko i be duŋ na n niŋ wo teema. Nte koo maŋ jiibee i la wo la de. I ye meŋ noo, i be wo le ke la, wante meŋ be ke la a ye ke. Bari moo te nte kuntu noo la nte niŋ n na right teema n na bankoo kaŋ. Bankoo meŋ ye a loŋ ko nte naata n kuŋo la, i maŋ nte bulu kaŋo muta ye n naati jee. Bari biriŋ a maarii ye diyaamu kaŋ bula n ɲe, n ko a ye niŋ i ye a bula n ɲe koteŋ, n si i kutudaa tee, a ye n buloo ku. Moolu yabaatee jawuta le. Ka kumoo fo moolu ye puru ka ɲoo kacandi, ali ko silaŋ ŋa n deŋ n na bankoo kaŋ. Mennu be semboo faŋo to, wolu buka meŋ fo. Mennu be i nooma, wolu doolu ka wo le fo, because itelu ka i la poosoo le ɲikindi jee. N na kumoolu le te diyaa la ɲoo ye, because itelu fee, i la kulloo doolu maŋ ɲaŋ fo la niŋ i be bankoo suuɲaa kaŋ. Aniŋ i la tilimbaliyaa maŋ ɲaŋ fo la moolu ye puru ka a faamu. Aniŋ moo la right maŋ ɲaŋ fo la i ye. Ntelu ko n be wo le fo la i ye. Niŋ ite funtita naŋ i ko moolu maŋ ɲaŋ wolu fo la i ye. Moo jamaalu faŋ tuloo niŋ moo kannoo to bii kumoo te diyaa la de. Bari n be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko Ibrahima Silla, wo be yabaatee la bankoo kaŋ silaŋ. Yabaatee. N ko n kana wo le fo. Ibrahima Silla wo be yabaatee la. Because wo ye ɲiŋ palaasoo muta le ko a be malaayikoo la, a be kiilaariyaamoo palaasoo to, ate ye ɲiŋ palaasoo muta wo ti. Baa Ibrahima Silla, nte ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ ne ye ate borindi ka taa Ghana? A ko ate be maraloo le kele kaŋ, aniŋ demokarasii le kele kaŋ. Bii wo naata bankoo kaŋ, ate faŋ ka tara moo report la to taariŋ. Ka a fo ko wolu ɲanta i dee la le, wante kunuŋ a ye meŋ koŋ, bii a be wo faasaa kaŋ. Wo joŋ si a fo maarii te moo yabaateeriŋo? Nte la minister, nte be a fo la le Ibrahima Silla. A diyaata n si a fo Ibrahima Silla, a kuyaata n si a fo Ibrahima Silla. Niŋ wo maŋ diyaa, niŋ wo kuyaata mee, i kutudaa n be wo le tee la tac. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Ali ko moolu la bankoo ka lafi moolu ye i dee. I ye right soto le i maŋ Barrow support. Yes. The same right, nte wo le soto ŋa opposition support. And the same right, ŋa wo le soto ŋa n na opinion fo. Niŋ a tara nte moo neni kaŋ. But I have right to speak my mind in a democratic country. And this is what we fought for. Saayiŋ atelu ko moolu ɲanta i dee la le, moolu ka karaa fo. N be n na kumoo faŋo tariyaŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ meŋ ko i be bankoo la palaasoo to, i la maraloo kana soosoo, mba i la buloo meŋ i be a kaŋ, moolu kana i jalayi a kaŋ, bankoo la palaasoo sa, i la suwo ko i niŋ moolu be bandii la. Bari kaatu i be wo to, moolu be a fo la baayi bankoo le ka i joo. N na kumoo te jaŋ na, Ibrahima Sane.